Assalamu alaikum warahmatullah. Ken asó añár Rohingya báiyain, gom asó né? Bekkúne gom asó buli acá gorir. Toi añí yó gom así. Añí ekkán yiáñttu ekkán video nidiyé báiyain. Toi video gán last foijjonto dekíle onora buzí faribá yiáñttu. Toi manúic iín notún dóijjil de, manúic iínoré, Mondur Tuéntu dóijjil, iín tarare lojar gúen goddíriya. Toi báiyain dekíle video gán buzí faribá onora. So, video gán sailé gom lagilé video gán zaga zaga share gorí do, ar subscribe gorí rakíba, engilla video failé onora fabon taratari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mara dara mai mara asán, alhamdulillah, bála así. Ó báiyain so, Rohingya báiyaindóre Mondur mazé, Mondur utore manúic dóijje de hín beggín loi Mondur dohón usul ói zargói. Te manúic Mondur mazé zin juan fuain ókkol asé, beggúnore Mog bagi ókkole greftar gorí gorí dóri dóri héndilla rosi loi loi bani bani anar beggún loi zargói. Mara dara báiyain, manúic loi zar de iínoré eri dene no de fatta sára manúic iínoré bicí bicí manúic ókkol loi zai zai tará ki gorí fele, mari fele de. Zongolor bútore golai ene dóri guli mari mari fele de. Taráttu duñra duñra mara no forer. Rosi loi bainná, át theng bainná maitté bicí zut. Eggúa guli loi ene ekkuar 10-12 zon mari fele fare, 15 zon, 30 zon, 50 zon mari fele fare, buijjó né, mara dara báiyain? So, Rohingyar leader ókkol hoçé giyé de, ARU party honno, ARU Rohingyar leader honno né, leader ókkol ya hoçé giyé de, fura duniyare iín kiyá no dahár, fura duniyare daháballa tora kucíc goro, mara dara video beci beci gorí share goro. Toi báiyain, video ekkán lagiyé onorattú yián to hoi no fari, video zodi gom lagé de tákile báiyain bekkúne subscribe gorí rakí diba. Engilla video zodi muntu uiththé óile onorar hañsé foóñsai fán. Ar video ar zodi gom no lage de tákile onora share gorí diba. Buijjó né báiyain? Kiyá onorar hañsé zodi video engilla gorí aní di fari de yián onorar hañsé beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum.